Iya guys, kok nak ora oleh beri guys. Kalau nggak dapat kita beli aja di pasar ya untuk Iya. bakar-bakar. Oke. Soalnya kita sudah lapar. Oh iya, udah lapar guys. Oke guys, sekarang aku wes tekan ning spot yang kedua. Jadi seperti inilah guys spot yang kedua guys tuh. Ya jadi seperti inilah guys spot yang kedua. Ya mudah-mudahan nanti kita dapat ikannya tuh. Tuh, yang satu di sana. Ini. Nah, ini yang satu. Set. Nah, ini nih yang satu nih. Ini nih. Yang satu nih. Ini ngapain ini di sini nih? Oke, sekarang waktunya kita mau mancing-mancing. Jadi gimana nanti apakah akan mendapatkan guys? Doakan aja ya guys, mudah-mudahan nanti dapat. Jadi let's go, kita memancing. Ya. Oke guys, ini kita udah mulai memancing ya di spot yang kedua. Ya, jadi ini tuh mereka kan lagi mulai tuh. Jadi ya mudah-mudahan nanti dapat ya guys ya. Ya, kok nek ora oleh ya berarti gurung keberuntungan. Berarti keberuntungan itu belum memihak pada kita, itu aja. Oke. Jadi yang penting kita happy bisa mancing di sini ya kan? Ya. Ini jalannya gimana sih ini? Iya guys, kok nek ora oleh beri guys. Kalau nggak dapat kita beli aja di pasar ya untuk Iya. bakar-bakar. Oke. Soalnya kita sudah lapar. Oh iya, udah lapar guys. Tapi menurut sampean enak gak mas? Di sini. Oh, ada Kelihatannya sih, ada. kayaknya. Soalnya udah teman-teman yang dari tadi di sini juga udah dapat. Lihat dari ada 2 pemancing ya, udah dapat sih. 2 pemancing ya di gede. sini. Oh iya. Oke mas, masih berlanjut ya. Oke, ayo. Masih lanjutkan. Semangat tuh. Oke guys tuh yang tadi satu udah seperti itu masih positif. Iya mas, oleh ora kira-kira mas? Kira-kira ya oleh akeh. Pinginnya oleh akeh mas. Ah ya, tapi kira-kira pernah nang ini kayak wae ora mas? Akeh kayak ini. Kayaknya akeh mau. Kintalan. Oke guys, ini luar biasa ini semangatnya. Jadi oke guys, itulah dia guys ya. Kita tanyain satu-satu, tetap semangat, tetap tetap harus mendapatkan ya kan. Jeru guys. Jeru. Oh, itulah tadi ya guys ya. Mereka masih semangat. Masih tetap harus positif dapat. Ya toh? Oke, kita lanjutin aja guys. Oke. Tontonin aja terus videonya sampai selesai. Oke, mantap. Pandangannya itu loh memanjakan mata sekali. Ya Allah. Tuh. Bukit pohon-pohonan guys. Tuh. Kemancing. Tuh mereka di sana guys. Ya walaupun nanti gak dapet ikan, tapi ya menurut aku sih seru sih guys. Ini
my trip, my mancing guys. Ini sungguh mantap pokoknya guys. Rasanya ki pengen nyemplung ngono guys, pengen berenang jeguran najan guys, so jeguran ngono ki rasanya aku pengen guys. Rasanya ki penak guys. Dadi ki hawane ki seneng ngono lho. Nek weruh-weruh ngene iki rasane iki seneng banget guys. Dipangani paling. Oke sedulur. Di spot yang kedua pun kita gagal. Kita belum beruntung, kita tidak mendapatkan hasil. Jadi ya udah kita pulang saja karena waktunya juga sudah mau maghrib, udah jam 5-an lebih. Jadi ini kita mau ringkus saja peralatan pemancingan kita. Nggak apa-apa, yang penting happy gitu aja lah. Senajan gak oleh yo guys, senajan ora oleh yo beri maneh. Jadi yo wis lah tetep ojo kapok li mancing sesuk pancing meneh nek waktune enak. Oke. Jadi ya sampai ngene wae pemancingan kita di kali yang kedua ini. Di kali mana? Kali Progo yo, ning Kali Progo. Jadi ya wis yo sampai ngene wae kita mau pulang ya guys. Sampai ketemu di video-video liyane. Ojo lali di subscribe, like, share, komen. Zona mancing, oke, zona mancing jangan lupa itu pokoknya sip. Oke, bye-bye. Sampai di sini dulu video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya segelan karep ya. Aduh, ini rapi ya, rata gaung. Rapi yang nyaklong ini. Nih, terus